chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. September thla ni ruk, thonghnih kum 25, Zarhte ni i kan rel hngami Baibal Kolos a ngan pakhat a hme 21 in 33. Hlan ahcun thil ṭhalo nan tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan rak i hlat i a ral ah nan rak i ser. Sihmanhsehlaw atu cu a Fapa, a pum le a titsa in a thihnak thawng khan Pathian nih a hawi ah aan ser cang hna i cuti a tuah cu a hmaika ah thiangte le dotla le sualnak ngei loin luhter aan duh hna caah a si. Cucaah nan zumhnak kha fek tein nan i tlaih zungzal lai i nan dirhmun ah khan fek tein nan dir zungzal lai. Nan theihmi thawngṭha nih aan phorhmi hna ruahchannak kha thlau hrimhrim hlah u. Hi thawngṭha hi vanrang tang khuazakip ah sermi thil vialte sinah chimmi thawngṭha kha a si i keimah Paul hi cu thawngṭha sal cu ka si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan paruk a hme pakhat in panga. Sabbath ni kong i biahalnak. Voikhat cu Sabbath ni ah hin Jesuh cu khual a tlawng i changvut lo kha a pal pah hna. A zultu hna nih khan changvut vui cu an sih pah i an kut in an hnuai hna i a fang kha an ei hna. Farasi mi a cheukhat nih an i thawh i, Zeicahdah kan phung nih Sabbath ni ah nan tuah kho lo a timi nan tuah, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, David le a hawile kha an rawl a ṭam tikah, zeidah David nih a tuah ti kha nan rel bal lo maw? Pathian inn chungah pei a lut i Pathian hutmi changreu kha a lak i a ei i a hawile zong a pek hna kha. Khati a tuahmi kha kan phung he aa ralchanhmi a si ṭung. Zeicahtiah cu changreu cu tlangbawi lawnglawng nih pei ei phung a si kha, tiah a ti hleiah mi Fapa hi Sabbath bawi pei a si cu, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Lentecelh le rawl ulh hi upa le a thau tukmi hna caah a ṭha khun. Caan hmaan tein lente i celhnak thawngin a thau tukmi le kumkhua in a upa cangmi hna kha an nunkhua a sauter deuh tiah hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuh. A thau tukmi hi ei le din an ṭhawng ngai. Hawi hlei hmanh in an ei kho. Cu tikah rawl ulh asiloah rawl tlawm deuh in ei piak ahcun a ṭha. Cun tar ti tikah upa deuh kha chim duhmi a si. Upa a thau tukmi nih rawl tam tuk kan ei ahcun aa pehtlai rua lo kan timi kan thahri tiang a rak hnorsuan tikah upa caah cun rawl hi tampi in ei awk a rak si lem lo tiah American University in hlathlaitu thiamsang hna nih an fehter. Pumtling lo fa a ngeimi nu le hi lungzawtnak an ngei deuh. Vanchiat in fanu fapa pumtling lo le thluak tlamtling loin fa a ngeimi nu le hi an lungfahnak le an lungretheihnak ruangah thinlung lei zawtnak an ngei duh deuh tiah thiamsang hna nih an hmuh. Vanchiat in nau an ngeih sualmi cu zaangfak tuk an si. Asinain hringtu a nu kha felfai tein an zohkhenh le an thlopbul a herh. A ruang cu a thisen in a hrinmi a si tikah a fa pumtling lo te kha mi tlamtling lo tein a hrin tikah a lung a fah tuknak nih thinlung lei zawtnak a ngeihter khawh tiah California University in hlathlaitu thiamsang Dr. Christine Ashbacher nih a chim. Cucaah vanchiat in cu bantuk fa a hring sualmi nu nih tuan tein i thlop le i zohkhenh daithlan lo ding hrimhrim a si tiah Dr. Christine nih a chim chap. Kal zawtnak zaceo a damter khotu tisik an hnah le thingthei ei. Thingthei phunphun siseh, tisik an hnah caan hmaan tein ei piak lengmang ruangah kal kidney zawtnak caah na dinmi si-ai tluk in zawtnak a damter khawh kha hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuh. Kal zawtnak hi acid a do khotu thazaang kha a derter i kan thi chungah a ummi acid kha a ṭhawnter caah zawtnak dangdang nih tlak a fawite. Kal zawtnak thlop dingah Sodium carbonate zawtnak a tuarmi minung tampi cu tisik anhnah an einak thawngin an dam. Sii hi damnak a si ko nain sidin pengnak in kal zawtnak caah cun caan hmaan tein thingthei ei le tisik anhnah ei piak lengmang ah a ṭha deuh. Lu a fahter khotu thil phun ruk. Ruahlopi in kan lu a fak tawn nain zeipi ah kan rel lo, a dam zau ko lai tiah daithlang in kan um tawn. Mitkuh cim lo ruangah, zu tam tuk din ruang le rithai sii tongh ruang hna ah lu a fak tawn i zawtnak tiang a chuahter tawn. Kan thisen a der tikah glucose dat der tik le kan thluak ah a ummi thisen a derthawm tikah zawtnak tiang a chuahnak hi a si tiah Dr. Rob Hobson nih a chim. Coffee din, lakphak ti din, cola din, hangthlum hna din ruangah lufah a chuak kho. Chocolate wine a sen din ruang zongah a chuak. Kan paw nih a celh lo tiangin ei sup ei sap ruangah a chuak kho. Calorie dat tlawm tuk lawng aa telmi tirawl pawl ei ruangah a chuak kho. Acid tam tuk aa telmi thingthei le tirawl ei ruangah a chuak kho. Vok, vang, pheicar, em, kio ei ruangah a chuak kho. Ngakchia kha nikhat ah cini lakphak ti darkeu ruk cung dinter lo ding. Bawhte ngakchia le kum ngatang ngakchia kha nikhat ah cini lakphak ti darkeu ruk cung dinter lo ding an si tiah hlathlaitu thiamsang Dr. Miriam nih a chim. Cini lakphak ti tikah a thlummi cini dat aa telmi paoh kha chim duhmi a si. A thlummi khuaihliti, hangthlum hna an si i nikhat chungah cawhhrup in eiter ahcun an ngandamnak caah le an ṭhanlianhnak ding caah ṭihnung a si. A bik in kum hnih tang ngakchia cu cini le a thlummi dat aa tel lomi dinter ah a ṭha bik. An ṭhanlianhnak a ṭha. Cini le a thlummi dat nih an thikal a hmaanter lo i thau tuknak, zunthlum zawtnak le thinlung zawtnak tiang a chuahter khawh. Cucaah tisik an hnah, thingthei a tlor nal lomi tirawl le ngasa te hna eiter ding an si tiah Dr. Miriam nih a chim. Nu nih thirat caan ah tuah hrimhrim lo ding. Nu cu thla fatin in thi a ngeimi an si tikah hrial ding tampi a um. A tanglei hna hi hrial hrimhrim dingah thiamsang hna nih atu le atu forhfialnak le theihternak thawng an thanh lengmang. Lente celh lo ding. Thirat caan ahcun kan paang a fak, kan pum a rit i um khua nuam loin kan um lio caan a si tikah kan pum nih thaba in lente celhpiak a duh lo. Chocolate ei lo ding. Orkhut riangmang in chocolate in tuahmi muṭhai le changreu ei hrimhrim lo ding. Ice cream yikhe hmuk ei hrimhrim lo ding. A ruang cu hnukhang aa telmi dat pawl nih thaunak a chuahter tikah thau le thirat cu aa ralkah tukmi a si, ṭih a nung. Coffee din lo ding. Coffee ding loin a um kho lomi na si zongah thirat caan ahcun buaktlak in nili in ninga a si ko caah i sum law a ṭha bik. Na thi a rat lio ah na hawinu na hawipa le na chungkhar he i si hrimhrim hlah. Thinhunnak a chuahpitu thil paoh hrial khawh i zuam. Inn rian ah i hnek hlah. A ritmi cawithlir hrial i zuam. Na tha batter hlah. Na lungre i theihter hlah. Cu nakin it law ca kha rel. Video hna zoh law a ṭha deuh. Ngandamnak he aa tlak in khohsuai zeitindah kan chuan lai? Khohsuai kha kan duhning paoh in kan chuan i kan ei ahcun kan pum caah a ṭhat lo bantukin cancer zawtnak tiang a chuak khomi a si. Cucaah tisa in suimilam cheukhat tal na ciah hmasa lai. A hang na thlet hrimhrim lai. Cu tikah khuaiseng wax bantukin a bang lai, aa zam lai. Cu hnu lawnglawng ah tisa dang toih ṭhan law ṭamhmoih na duhmi tisik anhnah pawl kha paih chih khawh a si. Cheukhat nih tisa in kan hun chuan i a hang kha vitamin ah kan rak ruah. A ngaite ti ahcun kha hang kha cancer zawtnak tiang a chuahpitu a si. Cun khohsuai ka duh ai pat tiin nifatin ei zong a ṭha lo. Zarhkhat ah a tam bik voithum cung ei lo ding a si. Ngandamnak caah piat, piat, onion ah aa telmi dat nih bacteria zawtnak kha a doh khawh i ṭihnung zawtnak a kham khotu quercetin timi dat zong aa tel caah ngandamnak caah a ṭha ngaingai. Caan hmaan tein ei piak khawh ah a ṭha. Piat khu zong nih khin kan thlidawp ning a ṭhatter fawn. Cun hihi philh hlah, namte in na ah naa khawn sual ahcun piat a ṭhat tuk kha philh hlah. Piat kha por zokzok law na ahnak ah khan benh zokzok hmanh. Namte ah aa kopmi rungrul le sivai a thah pinah rianrang tein hma a damter kha philh bak hlah. Cun piat nih hnazeng fah le kiktlaih zawtnak te hna kha a kham khawh pinah a dam a fawiter. Cucaah na meh ah maw asiloah na tihang ah piat kha par law paih chih lengmang. Kan herhmi thil hna hi kan mu kan ngei tikah a za kho lo. Hmuh chin le ngeih chin duh in caan ṭha a liam dih e vawlei duhdil lonak ram ah lengmi kan si. Lawmnak a ti Bawi Jesuh Khrih sin ahcun na ngamnak ding a kan vialte hna cu duhdim te nun le caan saupi nunnak lai hi nan duh ahcun Thil ṭha lo cu thil ṭha tuah in nun in zuam thil ṭha lo hrial law Bawi pa duhnak kha zul u. Kan ngaih a chia, lungre a thei, vansa kham in zeicah ka um, ka khamtu le ka Pathian cu i bochan in ka thangṭhat lai. Micheu cu thlarau zawn ruat loin chawva hawikom ser in man caan ngei lo. Hnangam te ei le i um loin lungthin ai din kho lo. Cucu zei hen ṭhathnem nak um kun hnga? Lawmnak a ti. Bawi Jesuh Khrih sin ahcun na ngamnak ding a kan vialte hna cu duhdim te nun le caan saupi nunnak hna hi nan duh ahcun bia ṭha lo cu thil ṭha lo hrial tuah Bawi pa duhnak kha zul u. Kan ngaih a chia, lungre a thei, vansang hram in zeicah ka um, ka khamtu le ka Pathian cu i bochan in ka thangṭhat lai. Thiang Thlarau hawikom ai sermi hna an hnangamnak le lawmhnak sung bik cu thil tlawmte an hmu an ngei tikah Bawipa a ṭha amen tampi ngei zong le an thangṭhat chinchin. Lawmnak a ti Bawi Jesuh Khrih sin ahcun na ngamnak tling a kan vialte hna cu duhdim te nun le caan saupi nunnak hna hi nan duh ahcun bia ṭha lo cu thil ṭha lo hrial law Bawi pa duhnak kha zul u. Kan ngaih a chia, lungre a thei, vansang hram in zeicah ka um, ka khamtu le ka Pathian cu i bochan in ka thangṭhat lai. Minu asiloah Bawinu Mary. Baibal Cathiang chung i minu tiah a timi tam deuh cu Mary Bawinu Mary kha zohchunh in a chim duhmi a si. Cu kong cu kan Baibal Cathiang chung kan zoh tikah Bawipa Jesuh nih cun lam le biatak le nunnak cu keimah hi ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo tiah a ti ko nain zeicahdah Catholic Khrihfa hna nih Mary hi hi tluk tiangin upat le bochannak an ngeih hnga? Vawlei mi vialte a kan khamhtu cu Mary a si ṭung lo. Jesuh Khrih lawnglawng pei a kan khamhtu cu a si i amah cu pei kan upat awk le kan biak awk a si ko cu. Mary thamtham cu Pathian Fapa minung a cannak dingah caan tlawmpal hlan chungmi pei a si ko cu tiah khuaruat setsai loin a chimmi kan tampi. Tahchunhnak an lakmi hoi hna ahcun Inn sak kan duh tik i rianṭuan ṭhut-um chungnak i sakmi sapton an ser chommi pei a si ko cu hei ti te hna le arti cu a fa a keuh hnu ahcun a heng artehawng cu biatak tein fimhlawm le hmaizah upat len awk a si ṭung lo. Hmunthur ah pei hlonh a si ko cu hei ti te hna le zu le va hna zong titit hnu le fonfat hnu ahcun an bu cu an hlam ti ṭung lo tiah saptonh sak chungmi arte heng zu bu va bu he zong a tahchunh ngammi an um rih. Cucaah Jesuh Khrih hrin hnu ah Mary cu telh man moih awk a herh ti lo i ṭhathnemnak santlaihnak zong a ngeih ti ṭung lo timi biathlam zong a leng hoi. Vawleimi khamhnak tuanbia ah Bawinu Mary he pehtlai in arte heng bang hlan chommi a si le si lo cu hramthawknak Baibal Genesis in a donghnak biathlam tiang kan zoh lai i kan dothlat hmasa a hau. Nangmah le minu cu nan i ral lai i na tefa le minu tefa zong ral ka siter lai. Minu nih na lu kha rial aan zuam lai i nang nih a kedil kha cuk naa zuam ve lai tiah a ti. Genesis a ngan pathum an he 15. Hi Baibal cacang zoh tikah rul lu a lamtu ding minu cu ahodah a si hnga? Eve a si hnga maw? Asiloah nu dang pakhatkhat maw a si hnga? Eve kha a chim duhmi a si hei ti tuah u sih. Eve cu rultu nih pei a rak hlen khawh i sualnak chungah a kan tlakpi chih i Pathian chiatserhnak zong cu a huah phah cang cu. Eve nih cun a ke in rul lu a lamh khawh ding cu sullam a um lo. A si ah tah ahodah a si kun hnga? Nudang cu ahohmanh si khawh dawh an si ti lo. Vawlei mi vialte a kan tlanh i a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih i a nu Mary lawnglawng hi rul lu a kan lamhpiaktu nu cu a si ko. Hihi kan chim tikah mi cheukhat nih mah leikap hoih rumro i mer ah an kan ruah ve lai hoi caah sau deuhpi in ka vun fianter rih ko lai. Johan ṭialmi biathlam chungah hitin a ṭial: Cun van ah khin khuaruahhar a simi hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a thuam ah nika a si. Thlapa kha a ke in a lamh i a lu ah arfi 12 bawiluchin aa chinh. Nau a hring dengmang i nau nganfah in a si. Biathlam a ngan 12 a me pakhat in pahnih. Mah minu khi aho a si ti ahcun kan ruah awk a si lai tiah kan tuaktan tikah Jesuh nu Bawinu Mary a rak si ko kha kan hmuh. Asinain mi cheukhat cawnpiaktu le phungchimtu hna nih cun Baibal chung i nu tiah a ummi cu Khrihfabu pei a si ko cu tiah an ti i Baibal cacang cheukhat tu ahcun nu timi cu Khrihfabu tiah a ti duhnak a si ve taktak ko nain Biathlam 12 i minu tiah a timi tu hi cu bupi a ti duhnak si loin Mary tu kha a sawh deuhmi a si. Zeicahtiah nu cu nau nganfah in a aimi nu tiah a ti caah Khrihfa bupi cu nau a pawi i nau nganfah in a aimi si loin Khrih a pawitu nu a si tiah a ti duhnak tu kha a si deuh. Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha nu nih cun a hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak zau i Pathian le a bawiṭhutdan cungah an kalpi. Biathlam a ngan 12 a hme panga. Thirfung in miphun vialte a uktu ding fapa cu ahodah a si? Jesuh Khrih hlei in a dang ahohmanh hmuh khawh an si lo. Hi kong ah hin minu timi hi Khrihfabu a si ahcun Khrihfabu nih miphun vialte a uktu ding fapa cu zeitindah hrin a si hnga? Khrihfabu cu amah Khrih Jesuh hrimhrim nih pei AD 30 kum thum ah a dirhtakmi bupi a si cu. Cucaah cun Biathlam 12 chung i minu cu Khrihfabu a si tiah sullam an ngeihtermi cu sullam a ngei lo i khuaruat thiamnak le thleidan thiamnak a ngeih lo pinah phungning nunnak a ngei lomi khuaruahnak deuh a si. Cucaah miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa cu Jesuh a si i Jesuh a hringtu a nu cu Mary a si caah Biathlam a ngan 12 a hme pakhat chung i minu cu Bawinu Mary hrimhrim a si ko ti kha a fiangmi a si. Hi kong hi profet Isaiah nih a rak chimchungmi bia a um. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel sak a si lai. Isaiah a ngan 74. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Hi Baibal cacang kan zoh tikah Bawinu Mary cu Pathian Fapa minung a cannak dingah arte heng bangin caan tlawmpal hlan chungmi menmen a si lo i vawlei hramthawk in ningcang te le sullam ngeingai in rak thim chungmi a rak sinak kong tu kha a hung fiang deuh chinchin. Minu cu ni 1000 le ni 200 le ni 60 an rak zohkhenh lainak hmun le hma hna zong Pathian nih a rak timhtuah ciami hmun ah an kalpi. Biathlam a ngan 12 a hme paruk tiah kan hmuh i Mary le Joseph zong bawhte Jesuh kha Herod siangpahrang ralkut in luatnak dingah ni 1000 le ni 200 le ni 60 chung Pathian nih a rak timhpiak ciami Izipt ram lei ah an um timi Baibal cacang zong cu hitihin a ṭial. Matthai a ngan pahnih a hme 15. Cuka ah cun Herod a thih tiang kha an um. Hi thil cu profet ka in, ka fapa cu Izipt ram in chuah awkah khan a si. Cuti a rak um caah cun Pathian nih a rak timhpiak ciami ram ah an tlikzampimi fapa hringtu nu cu Mary a si ko. Cu lawng si loin Cathiang nih limkeng cu minu cungah khan a thin a hung ngaingai i minu tefa a tang rihmi vialte hna doh awkah khan aa thawh. Cu hna cu Pathian nawlbia a ngai i Jesuh nih a phuanmi biatak zumh awk tlak tein aa tlaihmi hna kha an si. Biathlam a ngan 12 a hme 17 tiah a ṭialmi he pehtlai in nangmah le minu karlak ah siseh, na tefa le minu tefa karlak ah siseh, ral ka canter hna lai i minu nih na lu kha lamh aan zuam lai i nang nih a kedil kha cuk naa zuam lai tiah Pathian nih a timi hna Baibal caang hi aa kheng ngaimi a si ruang zongah biathlam a ngan 12 a hme 17 i minu le Genesis a ngan pathum a hme 15 i minu a timi hi Mary ṭhiamṭhiam cu a si ti kha a lang fiang ngaingai. Ka nun chungah hin ka Bawipa ka pumsa duhning in ka vakvai na ka aunak aw ka thei lo. Hi leicung ka nun chungah hin ka Bawipa ka pumsa duhning in ka vakvai na ka aunak aw ka thei lo. Ka nunnak hi cu Bawipa na duh bangin ka siter ko cang. Van Bawi Fapa Jesuh. Maw Bawipa ka zohkhenh law ka zaangfah na dawtnak ka thei khawh ve ding ah ka ra cang Bawipa na sinah. Maw Bawipa ka zohkhenh law ka zaangfah na dawtnak ka thei khawh ve ding ah ka ra cang Bawipa na sinah. Ka nunnak hi cu Bawipa na duh bangin ka siter ko cang. Van Bawi Fapa Jesuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.